Competency-based question bank development haiba hiramda performance assessment, review and analysis of knowledge for holistic development and CERT gi meeting makada numit mari chathagadaba workshop ama Board of Secondary Education Manipur gi auditorium da ngasidagi hawdokre bosem na sinduna chathagadaba workshop hawdokpa thorom aduda bosem gi chairman Akham Joy Kumar, secretary S Jitalal amade examination controller Ayam Thoina thorom gi maroi ba mitungne na saruk yaki workshop aduda tongan ba men subject के expert kaya na saruk yaki workshop hawdokpa aduga mari lenana Akham Joy Kumar na phongdorakpada hawzik leiriba examination के question pattern ase semdok semdin tawduna mahiroi singda hena kana ba oina ba ke pandamda workshop ase pangthopani workshop ase da akhang ahe kaya khana bagi matung ina lakada ba ing sok lising ani ka kun gataru ke examination के question pattern da ahong ba khara lakpa yana leiri question pattern ase hanadagi hena traction ba oiduna hawrakliba mahiroi singda yamna कानब क्वेश्चन पैटर्न हम ओइबा ngamgani haibagi thazaba lei haiba wafam thamlakhi thoine hena hanadagi hena khena babudi nate adu rugasu masigi question pen si puthokanda angang singda hena kanaba pigini haiba sigi panamda apai workshop se sase dangata budani ado soidana apai workshop sina su dam thawa yauna subject expert singina to bigini na amang amang su mai papa kya lei gabuni na हंदक किसी माई पाक ngangani है बजी कोई पता था जब ले निमित मरी नहीं होगी ngasi दी होगा सरुक यारी से अराउंड मी 80 90 मुकी अच्छा कोई डायलेक्ट लैंग्वेज मयाम में यावरी मकोई यावना पुन्ना दमाइना लाकरी अवजंग आते नहीं सब्जेक्ट एक्सप्लेन आते नहीं सब्जेक्ट से कोई मेन सब्जेक्ट ता कोई लेरिबा इंग्लिश MIL मैथमेटिक्स साइंस मक्ता वर्गसु फिजिक्स बायोलॉजी केमिस्ट्री सोशल साइंस अभी हिस्ट्री ज्योग्राफी सिविक्स इकोनॉमिक्स अभी होम साइंस दे हायर मैथमेटिक्स असीम चिंबा सब्जेक्ट अते अते अखोई डायलेक्ट ट्राइबल लैंग्वेज यावरी मकोई पुन्ना तोबिना के तब